gunakan di Jalan Dirasa ini untuk membuat air jadi lebih baik daripada sebelum-sebelumnya. Dalam video ini juga terdapat konsultan yang mengatur ekskavator itu untuk menjalankan tugasnya yang baik, dan terdapat juga ada seorang pengendara waktu dikerjakannya proyek ini kekeh untuk melewati jalan yang dilakukan perbaikan ini. Dan juga di akhir video ini juga terdapat ada konsultan untuk membuang sampah yang menurut saya itu adalah lebih baik dan bisa diberikan contoh untuk para pekerja proyek lainnya di daerah lainnya. Simak video ini sampai akhir. Terima kasih.